Mae Brain and Mind yn gyflwyniad i niwroanatomeg weithredol. Byddwn yn adolygu celloedd, strwythurau a rhwydweithiau ar ymenydd a sut maen nhw'n gwneud i'n meddwl ymwybodol weithio. Mae yna 11 darlith ryngweithiol sy'n defnyddio bioleg fel sail i drafod canfyddiad, emosiwn, iaith a galluoedd gwybyddol eraill. Byddwn yn trafod achosion nodweddiadol a chlinigol o'r ffenomenau hyn, yn ogystal â'r ffordd y mae profiadau dynol yn wahanol i feddyliau anifeiliaid, neu ddim. Mae'r cwrs yn cynnwys sesiwn anatomeg ymarferol, lle bydd myfyrwyr yn cael cyfle unwaith mewn oes i ddal ymenydd dynol go iawn yn ei dwylo. Prif nod Brain and Mind yw gwneud i chi sylweddoli bod gennych yn eich penglog organ hardd hynod soffistigedig, ond hefyd eich bod chi'n gallu cynyddu ei alluoedd y tu hwnt i unrhyw beth da chi wedi ddychmygu erioed.